Kanglit le kanglit ho, arit ta ba. Oh. Kopu eso sarbura hodan ma kevang veri lo la-an kanglit lo yo. Komat ingkoi dup ne ne set kanglit ta. Oh. Rit ta kangram ta. Inutvet amatsi komat lo jo. Ani vang ta. Rit le vang ta. Kevang der der apot lok lo, osomar ta nangklem nundelo, thang ta nangklem nundelo. Kali laki jui. Ansi po, po, po. Po, po. Po. Oh, po. Wai, komat lo? Anuk kangthong ta. Arjulong lo. Kopi akam nang kedak ke? Nani vang rit nanghelan chunsi ko-an bak klem lo ma penai lang lo. Tang lap lo. Oh, ani vang rit nanghelan chun jo ho pulo methe betha ke pupet senang pon. Athe asang mang belan ko jo. Asang mang dok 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 lo thengpi abang ke he. Kopi pi tong. Kepasi mune oso ta thang ta arjulongle. Oh, a nepei pu hem vang tha to. Nepei pu hem vang tha to. Oh, hem nangdun tha pu ha. Oh. Oh, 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 da. Da, da. Oh. Oh, oh, to, to, to. Oh. Da, da, da. Paprang bom da. Ah, hem si si da. Kopi alamli lo ne. Hem ta. Ekdom iphan nangkehang pasiji. Lamrai nang nang le. Mame ko sarbura, warung lipstick. Ang le mo, si ko dun na. Ih, alam dulu ma ho, osomar ta. Kopisi nang ke kai nangdunde le hari nangdun pulo ko Rahul. Kopine ison dak alam doji po ko, sodak alam. Ei ko, sarbura alam ke dolo. Kopi ha? Oh, arju pamelo. Nangthanpo. Arjulong lo. Ase bathe jo than no sa. Arju pamelo ne nangthanpo. Do non lom bang kachihung pre a bike he. KTM pu a bike he. Bike ke la dolo mate ko aban abun ta jo. Hei, ko lahai bike le. Non lom ke ho, 4G akai. Chinilo. Pilo bike ta dangphli dolo ma nang ke. 4G, 4G, 4G akai. Non lom ke. 4G mane kopilo dangphli aphan lo ma? Bike amen ke KTM pulo. Lasi 4G akai, non lom ke, mane kachihung aling. Lahai bike le ko. Pu ha, ATM pu ha? KTM. Acha, pura anu kangtong achingki rap sungpik. KTM, KTM a bike. Oh, oh, oh. Choko la pote, dak masi poisa ta ulai melo bo. Oh, wah. La gari lo masi poisa ulai melo bo lake. Buji je lang na, arju pame tha. To, to, to. Acha, sarbura ta. KTM pu ke bike amen lo dei. Mane hem isi ta janglo ma lake? Kali ti. Banghini baji. Kachetha me banghini baji. KTM a bike, bike charleng. Dei. Bike charleng? Bike charleng. Sarpi sarbura ta chetha melo bo. Chethap no tiko, banghini baji. Non son tha dei. Nangtum sarpi sarbura atum kachethap agari kali lake. Arjulong ma, arjulongle ma. Arve ta lilelo ha. Lake asar nung ave laso bike ke. Asar nung ave adang dang ni met. Bike charleng KTM pu a bike amen ke. Hem isi ta dangjelo bo. Dangje lake dangje. Banghini baji. Kopu lo ko ante lake. Hem isi ta jangje, thang ta jangje jele. Nephan ke non ke laso bike si nai nam pinang ko nephan. Chinilo. Bike aban ta melo pu ha. La non la itum vek bom a bike ke hai. Neke en elo neke. Lahai a bike ke en bang avelo non ko, non lom akai ke. Mai ko. Dah la biscuit do ba hem lang tha pu ta. Sa jun senang ho, sa er kar ban tha ho. Sa dang de boko. Sone so seni asat ta jo. Oh, chokji, chokji. Ne pesi dang kang le. Oh. Eh, ko jo gorom pik ma lang jo. Sopik ma. Sopik la. To nang ta halung chevan po. Dak dolo mari ko, bahini pen. Dak hini lo ke. Lagi reng ma nang lama. To van chom he to, la ne pla lang hon jo, so, oh. Kam do asar purut ta, oh, lam chingki ta nang thong jong ma. La ne pe pachingki rat la la, la la. Di kaju ison, ha nangthak ison ke jo. Api ha dor komelo ha? Parle-G biscuit lo. Nangtum nari sumar ko ko chonamver biscuit lo. Bako lake. Tumi pik le ha, netum bihek ako pen ta do lahu. Oi, tiko, lahenlo, lahenlo. Parle-G, Parle-G. Ha, gari? Parle-G. Oh. Nangtum nari sumar ko chover titi biscuit lo. Oh. Ke sarbura ta nang thong jong ma. Dot. Pamla chuktor. To jo danda chuthapo. Ne ke lahai biscuit ke. Sining tok parpi ta to, nangchongpo he. Ai, ako ko or model tum ko ada ta or model si. Pi model ha? Or model pu deka. Nangtum or model mane lo bonta. Bike amia ningkam pu the KTM. KTM. Nang hari dai nang ke. De nang pai ti nang hang betul nang pai na setam juilo. Abang ave. Abang ave. Kona setam juilo. Ini. Ne nangphan hore nangkang ke de. Laso KTM bike alam chingki nang pen nangkang do. Kove chunang lang ho. Ho thor chiro. Sajun lang bo. Bo. Pia. Sajun lang mana? Sa, sa. Oh, chokpo, chokpo. Cholo. Lage biscuit ke. Nangne le, nangne le. La ne pe bang vede mat lam chingki ta. Oh, pamela chotoro. Kopi ATM pulo ne. Kopi adang pli bat pulo ne. Thangta chinidunde oso ta. Ne lahai chini nok, chini nak ne. Konatsi bat alongle poisa ke ulai miret pu mati. ATM do tang. Ha motor cycle dang pli dang konatsi la pule. Arjulongle pin, langle pin nang alam ta. Oh, nangthan tap ret ong he. Oso ta. Konatsi motor cycle le dang pli kedoji ke mati. Dim. Tang nam joi lang na ho. Oh. Aya, oh. Oh ya, oh ya, oh, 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 oh. Eh, kopu. Pu. Eh, kopu. Kopilo? Osomar nang nangpi ma nangpipe ma ko. Pi ha? Mo pen ne nangthan alam he, la KTM bike he, nang nangpi ma nang nangpipe ma, jongsi nang nangpipe pote ko neke hem dodelo. Konat pen la mapu kenamji atum ke an keduk jo, theklong na bo. Ekdom sarnung ta phrit thang se. Alam ne chini nok ne lo ko, neke la kar-i lo neke long nangpo. Kopi ha? Neke la hem keduk pu ne chinine lo, ne la KTM bike long nangpo la-an avelo. Longle jorji jornon, halaso bike barak jorji jornon, neke long nangpo. Mai osomar ta. Oh, oh. La hem ahormu isi hini vet. Ke kopusi ke. Keme lang bati po nang ta mo. Nang piso some an lote. Longle chet kenangji ho, nang ta ho, lahai kalilang ho. Thot ko lahai alam nang ta. Ne nai than lam arjuji de ma. To po ingni tha, ne nang than nang. Ingni tha, ingni tha. Kopi baha, mo pen nang pasi monit thang thang arju longle ko. Neke long nangpo, KTM bike. Longle le jorji jornon ko, hala itum bike barak jorji jornon ko. Ne ake long nangpo. Longle ta choklo pu ha. Mai sarbura ta. Ho, arju pame no ho. Ne nangkehang a bike hai, KTM bike hai. Neke longvek nangpo. Longle jorji jornon, hala bike barak jorji jornon. Neke longvek nangpo ko. Ako jo, nong hi nangtum nang na pipe te neke hem dodelo. Nahok tam neke tam. Kopu lama ko. Rahul lake. La-an vet alongle ke itum ta. Lahai le padoi lote. Mo nang ta. Nang piso he chevan lote. Osomar dolo te ko. Nasi kedolang ma ko. Lake kopu lama longle chet chachat. A motorcycle aban abun padoi. Laban ke. Bang thom phli kachethap me a bike pu ta kali bokon ta. Thot ko sarbura ta. Ekdom bang alam pati pere re ma. Oh, lapu kali ho. Nangning thip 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 kam kali, ingni tha, ingni tha po, ingni tha. Lamsam men chethan si nang ho. Lapu damthap damphru re kechokche lo ho. Ho labang, bang aphan thekdun long bo yo ho. Ahem apu atum pen chebohong tekangpo dampo. Anke mo hadak kesung keboi phote, komatsi le nanglangdun lang mate ko itum dukvok ason ke ho. Ne chini nok ne lo lahai ke. Ha bang alam, bang alam lo, choklo. Nong ke itum alam ho. Nangthan no si ripo nang ta ho. Korte no vet ho. Asap nangpo alam ta arju chot masi ho. Neke konat pen ma itum abihiti ke. Arju bom lo ko, arju bom lo nang lam ta. Non lom ke 4G, 5G akai. Chinilo. Lason a bike bara ke vek bang avelo, sarbura. Kopi ha kadang phli bang lo hala ke. Oh, pa. Non lom ke lahai bike ke vek bang avelo, lahai bike bara ke. Non lom ke 4G, 5G akai. Bi 4G, 5G ne thangta chinine ustu ta. Sita nang bang nohok ta damde ri noi po ho, netum nangpe pen chingvai, ling chingvai po. Dei. Lasi nang ta pu damthap damphru kechokche lo. To just a minute, to pavang na he, ne pe pavang na. Nangpe pen netum chingvai chingsai po dei. Oh, inutvet a-usu ta. La ne pe vang dei, ningve ma chingvai pinon ta, pader nangne lo. To, to, to. To po to nang lahai nangphung pong chepasor to, to sangam jone to, dei. Ningve angbong chingki pameno ne pe pen. Oi, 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 ako oi. Nang pe, ko cheplang ple lam chingki melai le. Mo ne pe pen chingki pameno. Ha, oh, to sang than te to. An nung thong ma, to. Iphu bang ra phu ong suta. Koson son apirthe lo ma. Non lom pu khali la. Hem ahormu ison son ni do ta kachepadoiji ri ro. Lapu kopu lo ma ho, asa velong ni do ta ha chijordet. Ha gari nampidet. Apirthe ta. Itum bihek ako lahai thangta chinidunde non malom atum ke. Bang long thekdun longlok lote. Hem nanghangpo. Kam dole la ho. Oh ya.